Dia tuh. Aduh. Ah, apa gua nganin pot aja ya? Coba gua nganin pot bunga gua dah. Aduh. Duh, ini tanah udah jelek amat ya. Kesianan pohon gua. Mana tanahnya kering banget lagi, udah kayak tanah sengketa. Aduh, kekurangan air lagi. Ah, apa gua ganti aja ya? Gua ganti aja dah. Nyari tanah di mana ya jam segini? Nah, tanah di sini jelek-jelek banget lagi. Kagak ada yang subur pisan. Nyari aja dah, kali aja nemu. Lu gerah banget itu. Lu masih galauin Markona? Beda lah, sekarang bukan Markona lagi, anak Parung. Masa lo? Ini kemarin dia sedih banget nih. Kenapa? Lah saking sedihnya nepok nyamuk, nyamuk mati. Dianya sedih nangis dah. Tahu aja lu, Li. Lu tahu nggak? Gue juga lagi sedih nih. Lu sedih ngapa, Gil? Tumben amat pakai sedih. Nyamuk yang ditepok si Jiung kemarin sampai mati, itu piaraan gua, Li. 2 tahun gua sampai miara itu. Bisaan lu miara nyamuk. Ya pantes badan lu kuru bener, ngempanin nyamuk 2 tahun darahnya. Ada-ada aja. Enak mah malam-malam gini nih ya, nemu duit bangsa sekarung aja tuh ya. Aja. Mana pengen buat kawin gua. Sekarang gua tanya nih sama lu. Lu kalau nemu duit segitu buat apaan? Lo gua mah sama Li sama lu. Gua ngelamar noh bocah Parung. Maknya udah nyuruh gua kawinin tuh bocah aja. Ih, emang cakep tuh bocah. Nih Li. Set set. Itu lu teket. Nah sekarang lu Gil, kalau nemu duit sekarung, lu mau buat apaan tuh duit? Ya gue sih pengen bikin kandang yang bertingkat, gede lagi. Wih, kandang sapi. Kandang bebek? Bukan kandang bebek. Lah terus kandang apa, Gil? Ya kandang nyamuk, kan gue pengen miara nyamuk lagi. Lu mah masih nyamuk-nyamuk juga. Yang bermanfaat dikit. Oh lu. Lah, bocah noh. Gue tanya dulu dah, kali aja dia tahu tanah yang subur di mana. Weh, babanya Nasir noh. Wah iya. Weh, pada kumpul loh. Iya nih, Mbak. Tumben banget ini. Ngapa? Ini. Di sini tanah yang bagus di mana ya? Gue lagi nyari tanah ini yang bagus. Lu pada tahu kagak? Hah? Tanah, Mbak? Wih, proyek nih. Dah, lu ngapa udah bisik-bisik lu? Kalau lu ada, kabarin gua. Langsung ke rumah aja, gua di rumah ya. Oh yaudah, Mbak, siap. Ntar saya kabarin kalau udah ada. Beres dah. Ya udah, gua nunggu di rumah. Gua lagi butuh banget soalnya. Ya, langsung ke rumah aja. Iya, tenang aja, Mbak. Ntar kalau ada, kita langsung ke rumah. Siapa yang bocah sering ngegolin tanah ya? Jaja kali noh. Oh iya si Jaja. Oh iya, tuh temennya banyak tuh yang jual tanah tuh si Jaja. Relasinya juga dia banyak tuh kalau soal tanah. Cakep. Ini nih kalau tembus, gue jadi kawin sama gua si Parung. juga. Nah lu jadi ternak nyamuk? Jadi dong. Ya elah. Yaudah coba gue telepon si Jaja ya. Telepon Lih. Telepon dah. Mantep nih kalau tembus. Iya nggak? Ya. Aduh, kopi kagak ditimpalan nih. Dah, malin nelpon nih. Halo. Halo, assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Ngapa, Li? Temen lu masih jual tanah? Lu kan banyak teman. Iya, ada no. Tanahnya bagus. Buat siapa emang? Babanya si Nasir, nyari tanah. Oh, buat babanya Nasir. Yaudah ntar gue coba kabarin temen gue ya. Ya udah, lu telepon gue lagi. Enggak, ntar gue langsung ke situ aja sama yang jual tanah. Oh enggak, langsung ke sini. Oke, gue tunggu ya. Oke, sip. Oke, Li. Yuk. Siap. Aduh, proyek lagi nih mah. Jebol nih. Wah. Alhamdulillah. Ah, gua parahin orangnya dulu dah. Adut. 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 Assalamualaikum Mas Dar. Waalaikumsalam. Bang Jaja. Ono apa, Cak? Sampean mrene kok tumben. Jadi gini Mas Dar. Iya, ono apa, Cak, sampean rene iki? Gini Mas, kan sampean jual tanah. Kira-kira masih ada nggak ya? Oh, ada. Sampean mau tanah yang gimana? Ya gimana aja Mas Dar. Orangnya lagi butuh banget ini nyari tanah. Oh, ya wis, anu surat lengkap. Tanah strategis. Wis, pokoknya bagus lah. Nah, cocok tuh. Yaudah yuk, kita temuin orang yuk. Oh ya wis, anu kita budal ya langsung. Yo. Hah? Budal apaan, Mas? Nganu lo, berangkat. Wah, ini langsung berangkat ya, Mas? Si. Tak ambil tas dulu, baru kita berangkat. Oke? Oke, Gimana? tapi saya nunggu depan ya. Oke, sip. Oke? Ya, tunggu ya. Oke. Alhamdulillah, laku tanahku. Ayo. No, Mas, teman-teman saya. Oh, iya. Ayo. No dia, no Jaja, no. Waalaikumsalam. Sorry nih, nggak salaman ya. Halo, corona kan? Iya. Lah, itu siapa, Cak? Ini yang mau jual tanah. Oh, ini yang mau jual tanah. Siapa Mas namanya, Mas? Nganu, Mas. Nama saya Dar. Hah? Lu dengernya siapa? Dar. Kok gua dengernya Modar ya? Gua mah kayak kepetasan, Dar. Itu nama orang. Bukan, Mas. Nama saya Darsono, tapi biasa dipanggil Dar. Oh, ngapa kagak dipanggil Sono aja, Mas? Udah pernah, Mas. Saya dipanggil Sono, tapi saya merasa diusir. Oh. Pantesan maunya dipanggil Dar. Anu, Mas. Ini gimana masalah tanahnya tadi? Iya nih, Ja. Gimana enak ini, Ja? Yaudah, kita langsung ke rumahnya aja yuk. Anu si Nasir, no. Nah, iya itu. Tanyanya babanya di mana sekarang? Boleh. Sir, baba lu di mana sekarang? Fir, hah? Baba ada no di rumah. Beneran lu, Sir? Iya beneran bang. Yaudah, Nasir mau pulang dulu. Ilahi. Oh ya udah, Mas. Kita langsung ke rumahnya aja yuk. Ayo, Mas. Ayo, Yuk. Mas. Yuk. Ayo. Mas, keca lontong. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Lu aja deh yang masuk. Gua nunggu di luar nih sama si Tegil ya. Iya. Yaudah, lu tunggu sini ya. Tapi jangan lupa. Tenang. Jangan kemana-mana lu. Ya. Mas, ayo masuk, Mas. Halo, Mas, ini Mas. Iya. Monggo. Lah, lu tumben amat malam-malam. Lah ini bocah siapa ini? Iya, Pak, ini. Tuh, Mas, kenalin. Nganu, Pak. Nama saya Dar. Hah? Dar? Udah kayak beleguran, Dar. Bukan. Nama saya Darsono. Kalau dipanggil Dar. Oh, Darsono. Ngomong dong dari tadi. Nggih, Pak. Nah, ini tumben amat lu malam-malam pada kemari, Lih. Ja, pakai bawa si Darsono lagi. Mana gua agak kenal ini siapa? Iya, Pak. Mas Dar, kasih aja suratnya biar langsung dilihat. Ini, Pak. Surat apaan ini? Anu, Pak. Niki suara tanahnya. Hah? Surat tanah? Lah, ngapa jadi gue dikasih surat tanah ini? Lah, tadi Bapak bukannya nyari tanah. Nah, ini orang mau jual tanah, Pak. Nggih, Pak. Astagfirullahaladzim. Gue mau nyari tanah, no, buat pot gua. Bukan nyari tanah beginian. Hah? Waduh, Ja. Gimana ini, Ja? Gimana ya, Lia? Nggih, Pak. Ini gimana jadinya? Gimana? Gak tahu gua. Yaudah, Mas. Gini aja. Mas ngobrol dulu nih sama Baba. Saya ke warung dulu beli kopi sama Jaja. Oke? Ya, oke. Ya, Pak, bentar. Jangan kemana-mana. Ya. Wes, Pak. Gimana ini jadinya? Iya kagak gimana-gimana. Dah, nih surat lu nih. Dah, gua masuk. Oh. Duh, piye to iki? Piye iki urusane kok aku tinggal sendiri? Duh. Kan lihat tuh Jaja ini. Wes lah, tak tunggu Jaja sama temannya satu itu dulu lah. Jauh mungkin warungnya ya. Ah, bentar lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan subuh. Wah, ora sahur ngene iki aku. Duh, piye iki? Duh, Jaja. Yes. Lu tau nggak? Gue juga lagi sedih, tau nggak? Gua tau nggak sedih nih. 2, 3, yes. Yes. Lu tau nggak? Gue juga lagi. 2, 3, yes. Lu tau nggak? Gue juga lagi sedih. Yes. Nyamuk yang ditepak si Jiung kemarin sampai mati, itu piaraan gue, Li. 2 tahun gue udah melihara. 2, 3, yes. Gue mah sama Li sama lu. Gue pengen lawan lo bocah parung. Emaknya udah minta kawin mulu sama gua. Emang cakep itu cewek? Emaknya. Gue mah sama Li sama lu. Gue kan gua kawin sama bocah parung. Emak gua mah udah minta ngelamar gua aja. Kok ngelamar gua aja sih? Kok emak? 3, yes. Iya, tenang aja, Mbak. Nanti saya kabarin di rumah. Yes. Iya, tenang aja, Mbak. Ntar kalau ada saya langsung ke rumah. 2, 3, yes. Oh, apa ini? Yes. Siapa bocah yang sering ya? Ya. Siapa ya bocah yang sering golin tanah ya? Oh iya. Siapa ya bocah yang sering Oh, buat bapaknya Nas. Aduh. Lu sampean mau but tanah sing. Yes. Oh ya wes, nek anu. Aduh. 2, 3, yes. Oh alah. Yaudah berangkat ya Mas yuk. Ayo. 3, yes. Oh alah. Yaudah langsung berangkat ya Mas. Oh ya wes. Dilewatin. Lu jangan gitu sama abang. 2, 3, yes. Bukan Mas, nama saya Darsono. 2, 3, yes. Bukan Mas, nama saya 2, 3, yes. Anu Mas, ini Yes. Dolil pir. Baba ada nih di rumah bang. 2, 3, yes. Ya udah Mas, langsung ke rumah aja ya, Mbak. Iya, Mbak ini. Mas, kenalin itu. Oh anu Mbak. Mbak lah. 2, 3. Nah, iya gue mau nanya, ini ngapa lu kemari malam-malam, Li? Ji. Ja. Lah, Baba katanya bukan nyari lah. Lah, Baba bukan yang nyari tanah tadi. Ini orang yang mau jual tanah, Mbak. Nje, Pak. Yes. Waduh, Lih. Lih. Yes. Aduh, Lih. Kok Lih mulu aja? Nggih, Pak. Nih piye? Aduh. Nah, gini aja nih, Mas. Mas tunggu sini nih. Ngobrol dulu sama Baba. Saya mau beli warung. Saya mau beli warung. 2, 3. Ya kagak gimana-gimana. Ah, ini surat lu nih. Ah, mau masuk. Salah. 2, 3. Loh, piye to iki? Kan kok salah. Duh. Azan subuh. Duh, piye to iki? Jaja. Duh. Duh. Azan subuh. Piye to iki Jaja? Duh. Jaja. Sahur aku. Jajan subuh. Duh. Ra sahur aku ini. Duh, piye to Jaja? Lu ngapa sih, Bang? Gua udah.